لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jamaah Majelis Taklim Madinul Amin rahimakumullah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah masih cinta dan sayang kepada kita. Diberikan Allah nikmat umur, nikmat sehat, taufik dan hidayah masih diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, sehingga kita pada malam hari ini masih diberikan kesempatan untuk berkumpul di majelis mulia ini. Sama-sama kita menggunakan waktu dan kesempatan kita, sama-sama kita menggunakan sisa-sisa umur kita di majelis mulia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, baik dosa zahir ataupun dosa batin. Mudah-mudahan berkat majlis, berkat ilmu, hajat-hajat kita semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik hajat dunia atau hajat akhirah. Mudah-mudahan kita semua diberikan keselamatan dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, dan mudah-mudahan kita semua selalu disehatkan badan, dipanjangkan umur. Yang sempit mudah-mudahan Allah Ta'ala luaskan, yang sakit mudah-mudahan Allah sembuhkan, yang punya penyakit mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, yang punya hutang mudah-mudahan Allah lunasi hutangnya, yang punya hajat mudahan Allah kabulkan hajatnya, yang punya keinginan mudahan Allah kabulkan keinginannya, dan apapun yang kita punya hajat kepada Allah, mudahan Allah kabulkan semuanya. Dengan berkat majlis, berkat ilmu, khususnya kita, mudah-mudahan Allah tidak mewafatkan kita, tidak mematikan kita, kecuali dalam keadaan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Masuk surga bi ghairi hisab, masuk surga bi ghairi hisab, masuk surga bi ghairi hisab. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di majlis ilmu ini, Allah kumpulkan nantinya bersama Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bersalawat kita kepada baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad beserta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau hingga kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jamaah Majelis Madinul Amin rahimakumullah. Malam hari ini kita sudah memasuki yaitu malam yang ke-15 bulan Jumadil Akhir 1447 Hijriah. Dan hari ini hari Jumat bertepatan tanggal 5 Desember 2025. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Masih bab kita, yaitu tentang daripada perkara-perkara hal sembahyang. Kemudian bab yang selanjutnya, pembatal-pembatal sembahyang. Minggu yang telah lewat kita sudah selesai membicarakan daripada sunat hayat. yaitu sudah 10 perkara. Kemudian kita memasuki bab yang selanjutnya, pembatal-pembatal sembahyang. Pembatal-pembatal sembahyang ini ada 10. Yang pertama, berkata-kata dengan sengaja. Jadi di dalam kita sembahyang, seandainya kita berkata-kata dengan sengaja, maka hukumnya batal. Apakahlah penyebabnya sehingga kita keluar perkataan-perkataan kita itu dengan sengaja? Seandainya kita kada bersengaja itu keluar, kada jadi masalah. Artinya kada batal sembahyang. Mun bagayaan itu sudah jelas. Sembahyangan batatai kawan. Ikam ke mana isuk? Itu nyata sudah. Mandiri kawan di higa. Kan itu disengaja kan keluarnya. Itu positif sudah batal. Amun inya refleks, umpama cacak gugur di hadapan. Nah, itu mun bibinian kajutan banar lah. Lalakian aman ja, astagfirullah ja. Oh, naik batis. Itu aman. Nah, kata-kata yang keluar itu tidak sengaja. Yang kedua, menyebabkan membatal sembahyang berhadas kecil atau berhadas besar. Nah, seumpamanya kada tiis bekamih, keluar terus, garan kada bisa maatasi lah, beilmu kadaida. Nah, itu namanya orang yang sering berhadas kecil, itu dinamakan sahibul salisil. Sahibul salisil, orang nang kada tiis bakamih. Harat sembahyang kaluar kamih. Nah, itu mutlak sudah batalnya. Atau mahayal sembahyang, cit ja kaluar banyu mani. Siapakah dihayal lah harat sembahyang, asik banget. Kada mendengar lagi bacaan imam. Imam rukuk ya kada tahu. Sembahyang bakijim pulang. Allahu Akbar. Nah, itu yang menyebabkan dua. Yang ketiga, membiarkan terbuka aurat. Misalnya kita sembahyang dekat kipas angin lah, cuma kipas anginnya ini deres banar. Nah, sampai-sampai kan tanaik sarung kita. Wah, ya kaya itu. Dilihatakannya ada orang tatutup, maka kada basalawar ha pulang. Nah, gamis taangkat. Allah. Nah, ada orang capat kaya itulah geraknya, refleks menutupi. Atau di muhara lawang sembahyang garan panas hari. Nah, apa asa rahatan di sembahyang daras angin, oh, sampai tanaik ke hinggan pinggang tadi lah. Nah, itu. Jadi capat kita tuh tutup. Nah, jadi jangan dibiarkan aurat terbuka. Nah, wabil khusus kepada bibinian lah, bagi mukana-mukana nang besambung tuh nah. Nah, itu kada jua pang manu lah, marimihakan, artinya banyak negatifnya nang itu, nang besambung tuh nah. Nah, pertama kita misalnya sembahyang betapih di dada lah bibinian. Nah, umpama sajadah nang saparuannya ngintu nah. Nah, saat kita rukuk, bila auratnya tuh kelihatan dari bawah, maka sembahyangnya akan batal. Nah, artinya boleh aja di anu, lantai belubang kalau lah. Nah, siapa tahu kan ada di bawah, banyak kah di barumahan jua diulah. Atau basengaja maintip kah, kada tahu jua. Nah, mun aurat kita tuh, nah, dada kita nah kelihatan dari lubang papan di bawah tuh, batal kita. Mukana nang besambung tuh bibinian nah. Nah. Mun inya datangnya dari atas, aurat kada apa-apa. Nah, itu. Umpama tukang begawi di atas, kita ada sembahyang lah, datangnya dari atas, talihat kah tukangnya apakah? Nah, itu. Cuma asa kada mungkin lagi datangnya dari atas, hampir tatutup. Soalnya panggalannya aja nang biasa terbuka. Nah, itu. Jadi mukana tuh lebih baik nang bepanjang sekaligus. Nah, itu untuk bibinian. Ngalih ai inya nang besambung-sambung tuh lah, banyak negatifnya. Nah, kaitu saat kami belajar di pondok. Nah, jadi hati-hati ai mun handak jua pakaian daster kaitu, sampurnaakan. Nah, nang dikhawatirakan tadi batapih di dada kah atau baju singlet kah kita sembahyang. Nah, itu. Bila inya mendatang aurat kita bibinian ai dari bawah, maka sembahyang kita hukumnya batal tadi. Nah, mukana kita kah tadi tasingkap ke atas. Nah, kan datangnya dari bawah tadi tasingkap ke atas. Nah, dilihat orang batal sudah karena aurat tadi mendatangnya dari bawah. Nah, itu bahaya dan risiko mukana nang basambung. Jadi baik nang sabukuan tu sudah mun handak masan-masan mukana. Nah, itu banyak ai jua anunya, warna-warninya, motif-motifnya macam-macam jua. Sama nang basambung-sambung. Nah, jadi nang ketiga jangan membiarkan aurat terbuka di saat sembahyang. Nang keempat membelakangi kiblat. Itu nyata sudah, itu positif sudah. Sembahyang sana kan hadap kiblat, ke sananya tuju. Malah lain ha. Nah, itu. Nah, lain halnya kalau di pesawat, di kapal banyu. Itu kemarin kami belajar lah, nah, saat pondokan itu banyak aja pang khilafiyah-khilafiyahnya. Nah, saat kita jalan di pesawat tuh kadang putarannya lain, di kapal banyu sama. Nah, posisi, nah, seandainya kita ada membawa kompas, mainkan aja kompas ke mana arah kiblat. Nah, yang pertama kita saat takbiratul ihram atau usalinya itu nang terutama dianjurkan menghadap kiblat. Imbahnya kita harat sembahyang tu ka manakah lagi arah putaran kapal? Nah, ka barat kah, ka timur kah, ka selatan kah, tasarah aja lagi putarannya, asal kita nang pertama tadi saat kita takbiratul ihram, usalli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati. Nah, kan di situ ada tabuat mustaqbilal kiblatinya tu nah. Nah, di situ jadi menghadap kiblat. Jadi imbah kita bakiam tu nang ka manakah lagi arahnya? Nah, kada jadi masalah lagi. Asal takbiratul ihramnya tadi nang utama kita menghadap kiblat. Nang kalima, makan atau minum. Mun basingaja jelas sudahlah. Nah, itu, at sembahyang makan sawat ka padu. Nah, sambungnya. Nah, itu kajajahilan bangat lah. Nah, munnya kada sengaja kada apa-apa. Nah, bisa ai kita kada tahu kita. Tak. Nah, itu refleksnya. Padahal harat sembahyang inya sawat talah sapiring makan. Nah, sambungnya sembahyang kada apa-apa. Nah. Kanyang sudah. Nah, puasa rancak itu nah lah. Puasa inggih biasanya hari pertama puasa itu. Nah, artinya kada menyambat urang, ulun pun suah. Nah, talah sudah sapiring makan hanyar kaingatan puasa. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah kada apa-apa. Tuhan memberi rajaki saat kita bapuasa. Nah, bukan basingaja, memang benar-benar lupa, kada tahu, kada ingat, kada puasa. Nang kaanam berdaham-daham. Nah, artinya badaham-daham tu nang melebihi daripada tiga kali. Nah, sebab ini banyak jua khilafiyahnya lah. Ada dari sekian banyak guru-guru kami, ada nang sekali itu tetap membatalkan sembahyang, dua kali lebih membatalkan, tiga kali makin bangat. Nah, itu karena sekali aja sudah batal. Itu di luar membaca Fatihah. Mun kita handak membaca Fatihah, kan Fatihah ni rukun dalam sembahyang. Kalau memang suara Fatihah itu kada jelas, nah, boleh aja kita pada memperbaiki nih. Kan dahak terkadang lah yang menghalangi apa-apa kaitu nah di tenggorokan kita. Mun baca surah tu seadanya ai lagi, sapayatnya, karena surah itu sunat hayat semalam. Mun Fatihah kada kawa kada didahami karena memang harus perlu bagus bacaannya. Nah, itu. Amun belajar di Fathul Muin ada, kitab Fathul Qarib ada, kitab Syarah Sitin ada masalah badaham ni nah. Nah, itu. Jadi di surah tu seadanya kita, misalnya sudah memang payat, kita dilarang pang berdaham saat membaca surah. Jadi seadanya, nah, paling kada saikit narik kaitu nah. Ibaratnya mun handak kawa jua. Amun sampai mengeluarkan bunyi itu khilafiyah. Nah, nang paling aula, artinya paling utama yang membatalkan dalam kesepakatan ulama kita adalah batal saat membaca surat. Ya. Nah, itu makin banget nyaring banar pang lah. Nah, itu. Atau tertawa terbahak-bahak. Apanya kah ditonton ini? Bisa tertawa terbahak-bahak nih. Nah, sembahyang di belakang orang. Nah, bacaannya tuh apa kalah asal lucu, lalu tatawa inya. Nah, jangan pernah menduakan aku jar. Nah, bacaan baju di belakang. Nah, tidak gambar partai lah, maka orangnya bibini coblos aku. Nah, atau kaya apa tuh bacaannya supaya apa? Coblos nomor berapakah itulah bacaannya. Mun coblos aku tuh kada ada lo lah. Nah, itu. Apakah gambar partai? Tawa inya melihat lah. Nah, atau bacaan-bacaan nang aneh kah di belakang orang sembahyang. Nah, itu. Atau apakah lagi perkara-perkara nang lainnya? Tabahak-bahak inya tatawa. Nah, maka batal sembahyangnya. Nah, kemudian nang ketujuh yang membatalkan sembahyang berubah niat. Bisa kita berubah niat lah, umpama kita nih handak sembahyang berjamaah, nah, kira-kira mahadang orang belum ada datangan jua, sembahyang kita badahulu, umpama sembahyang zuhur badahulu, kaina bila orang ada nih datang, aku handak berjamaah janya. Nah, itu di pertengahan sembahyang inya taniat kaya itu nah. Jadi bila ada orang datang, batal sudah sembahyang kita. Nah, itu. Atau kena kita sembahyang fardu kaya itu nah, fardu zuhur. Oh, ternyata belum masuk. Nah, dan kita pun memang kada tahu lah antara masuk lawan kadanya. Lalu kita sembahyang zuhur nih, handak sembahyang zuhur, memang ada keraguan. Lalu baniat kita, kalau memang waktu zuhur belum masuk, nah, aku baniat sembahyang sunat aja. Nah, kalau memang sudah masuk, tetap aku mengerja juhur. Oh, ternyata belum masuk. Saat kita mengerja sembahyang juhur, ada orang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, azan juhur. Nah, jadi niat kita itu termasuk sembahyang sunat. Kada jadi juhur tadi, lepas sudah juhurnya. Nah, jadi saat kita berubah niat, maka sembahyangnya tadi batal. Nah, terkhusus nang nyamannya tadi, kita saat sembahyang sarunganan, sembahyang wajib, bila ada orang datang, nah, aku babatal kena. Nah, atau aku niatakan sembahyang sunat aja ini. Nah, itu ada orang datang, sudah batal sudah niat sembahyang wajib kita. Nang kadelapan, murtad. Murtad itu berubah niat jua, nah, dalam sembahyang. Ini kan pekerjaannya dalam sembahyang. Nah, itu. Nah, jadi berubah niat, nah, kok gin aja bisa hendak masuk agama orang kafir ini. Apa ya, sawat aja baniat itulah dalam sembahyang. Nah, jadi hal keadaannya murtad, sudah batal jua sembahyangnya. Nang terakhir, yang kesembilan, perbuatan yang berturut-turut. Nah, ini termasuk melebihi daripada rukun fi'li. Nah, itu. Kan sudah ulun sembahyang, anu, sampaiakan nang dahulu-dahulu lah. Nah, itu habis bangkit dari rukuk, hati-hati, jolon tangan. Nah. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Nah, jangan diayun-ayun kaya itu nah. Nah. Atau gatal jua. Nah, di muha nah. Tak. Wah. Mun inya kada tagarak aja barang nih, nang siku nih kan kaya ini, nang tagar, nang lebih pada tiga tuh batal tuh. Mun dua aman, satu dua aman masih. Mun kaya ini nyata sudah. Nah, itu. Mun nang nih, mun inya barangnya kada tagarak, satu aja. Nah, di mana anggota gatal, andak kaya itu nah. Wah, biar handak 20 kali tu apa, asa jangan tagarak dari siku lah. Nah, itu mun perbuatannya berturut-turut, apalagi mun sakali aja. Mun sini ngalih manggaruh. Nah, itu. Dah kawa kada. Nah, itu asa ditatahani ai lah. Nah, atau di muka, nah aja. Rat sembahyang. Nah, itu jelas sudah batalnya karena pekerjaannya tadi berturut-turut. Kan rami ai inya manuntut lah. Nah, itu diamalakan kita di dalam sembahyang. Nah, jam 10 sudah. Nah, insya Allah kita sambung minggu yang akan datang, yaitu sunat-sunat di dalam sembahyang. Nah, jadi itu aja nang dapat ulun sampaikan. Minta rida, minta halal lawan pian barataan kalau ada terdapat kesalahan di dalam penyampaian ini. Kada apa-apa, kita sekadar maisi-maisi waktu di dalam saminggu. Nah, jangan kada hadir, jangan kada datang saminggu sakali barang, ujar Allah yarham Abah Guru Sakumpul lah. Nah, dalam saminggu sakali itu jangan kada datang kita ke majelis ilmu. Nah, itu kan apa? Karena gasan menerangi hati kita. Ujar Imam Al-Ghazali, "Al-ilmu nurun." Nah, ilmu itu di dalam satu minggu itu perlu penerangan lagi, pencahayaan lagi. Mun inya di dalam seminggu kada dibawa datang dan dibawa hadir, nah, maka kegelapan akan badatangan di dalam hati kita. Nah, itu dengan hadirnya kita di majelis ilmu, nya lain jua pian suasananya, nang hadir lawan kada tu lain jua nang di rumah. Umpama kita nonton YouTube, nonton di Google, nonton di Facebook, lain jua anunya, murahnya tu nah. Rasanya tu nah lain jua nang kita dapatkan, madatnya tu nah lain jua lawan nang bujur-bujur bahadap dan datang memang di majelis ilmu itu. Kada apa-apa kita handak belajar di YouTube-YouTube, asal nang dibuka ulama-ulama kita nang ahlu sunnah, jangan sampai menyesatakan kita, kada apa-apa. Nang membawa iktikad kita baik, kada apa-apa, tuntun aja YouTube-nya, kaya almarhum Guru Sakumpul, Allah yarham Abah Guru Juhdi, Allah yarham Abah Kiai Haji Muhammad Ridwan Basri atau Guru Kapuh, tuntun aja, karena beliau-beliau itu ulama kita Kalimantan yang luar biasa alimnya. Nah, itu tonton aja YouTube-nya lah, kada jadi masalah. Nah, nang di sini adalah itu nang aula kita hadirnya, artinya nang lebih diutamakan. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim wal muslimat. Jar Nabi, menuntut ilmu itu kewajiban atas laki-laki dan perempuan untuk hadir di dalam majelis ilmu. Karena di majelis ilmu tu apabila sesuatu di dalam kitab itu diteorikan, perlu dipraktikakan. Kita membaca kitab sekedar teori, nah, kemudian pekerjaan yang tidak paham kita praktekkan. Nah, sehingga kita menjadi paham, dapat kita amalkan dalam ibadah hari-hari kita. Nah, itu aja nang dapat ulun sampaikan, sekedar kita maisi-isi waktu, kan kada sampai jua sajam lah. Nah, itu lebih baik daripada kita sembahyang 1000 rakaat. Nah, kisahnya itu aja. Baik banar pian hadir di majelis ilmu. Ini misalnya lah ulun contohkan kebaikan hadirnya majelis ilmu nah. Hari nah hujan, umpama nih, ini umpama aja misal, ini majelis ulun nih malam Sabtu, nih majelis kita nih malam Sabtu, marintik-rintik hari kada hadir pian umpama. Nah, sembahyang pian 1000 rakaat, kada anu kulir hadir nih gara-gara hari marintik, kulir hadir ke majelis, sembahyang 1000 rakaat. Nah, manjanguk urang mati 1000 urang, malayat 1000 urang, mamakamakan urang umpat 1000 urang. Kada kawa ditandingi nang kita sesaat tu nah hadir di majelis ilmu. Karena kebaikan hadir majelis ilmu itu khairun min alfi rakaat. Lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Han gara-gara ari marintik baibadah pian 1000 rakaat sembahyang. Itu. Nah, kemudian malihati urang garing pulang 1000, kan baik. Nah, itu pahalanya. Hadir pulang mahadiri urang kematian 1000 urang, kada kawa menandingi sesaat kita hadir di majelis ilmu. Gara-gara ari marintik sembahyang 1000 rakaat, kada kawa mengalahkan hadir sajam di majelis ilmu tadi. Jadi apa maksudnya? Percuma ya kita baibadah 1000 kaitu nah, 1000 rakaat. Nah, amun majelis ilmu ditinggalakan. Ujar almarhum Guru Kapuh, apapun, sesibuk apapun kita, kalau itu memang sudah kegiatan rutinan kita, kita lapas. Ingatakan, sesibuk apapun, kalau memang itu sudah kegiatan rutinan kita, kita lapas. Nah, itu almarhum Allah yarham Abah Guru Kapuh, sidin mamadahkan. Nah, banyak lagi keistimewaan nang lain, sangat luar biasa. Nah, itu. Nang lebih utama tadilah ya, nang jar ulun nang baalasan memang ari marintik kada turun ke majelis ilmu, baibadah pian 1000 rakaat, kada kawa mangalahakan nang sajam. 1000 rakaat tu kira-kira mulai isya pian sampai ka subuh. Bisa kada taulih, bisa 2 hari gawi. Iyalah, kada bamandakan basalam Allahu Akbar, basalam Allahu Akbar. Bisa 2 hari 1000 rakaat tu. Mun dihitung-hitung, nah, nilainya baik kita satangah jam di majelis ilmu. Nah, itu aja nang dapat ulun sampaikan. Minta rida, minta halal. Mudahan kita salamatan barataan dunia akhirat. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan berkat majelis ilmu, kampung kita aman, kampung kita damai, rukun, ruhui rahayu. Mudahan urangnya baiman barataan, nang maksiat mudah-mudahan ampihan barataan lah. Nah, itu nang kada panyambahyang mudahan sambahyangan barataan, nang kada taat lawan kawitan mudahan taat barataan, nang kada patuh, nang kada paasian mudah-mudahan paasian barataan. Mudahan anak-anak generasi kita menjadi anak yang salih salihah. Mudahan inya taat lawan Allah, cinta lawan Rasulullah, bakti lawan kita sebagai orang tuha, dan mudah-mudahan kampung kita dihindarkan daripada bala, mudah-mudahan dihindarkan daripada banjir, mudah-mudahan kita dihindarkan daripada kemarau panjang, mudahan kampung kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbal alamin. Sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.